Rohingya, Rohingya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Best Comedy ttún onorar bái Muhammod Jahangir. Aijja aigiyói onorar loi kessú video loiyóre. Yián ekkán gura ekkán video. Toi yián dase ekkán dhoilla mikká news. Toi yián añí onorar ekkán gorí dahái age. Yar fore añí kessú onorar loiyóre hotá hoiyúm. Zok, deri no gorí video gán cúru gorí. কি হয়েছে আপনাদের? কি হয়েছে? Rohingya, Rohingya, Rohingya. Zok, video gán keén laiggé onoráttu hoóni fari, mogor añáráttu bicí ocánti laiggé video gán saiyóre. Toi iín hodún añárar ódode maa bóinain, añárar Rohingyar bútoror ódode añárar Rohingya maa bóinain eriya. Toi itará dase noóile Bormáttu aiyér, ar noóile itará dase entú kemfóttu dase oinno mikká giyé dé óibo. Toi addán hotómma ki óigiyoi, bazi giyói, thiañ foicá loiyóre dukkót fori giyói. Toi ódode magedde mani modot kúzodde hon taráttu, Bangladecór maincóttun. Toi bái, ená ekkán hotá hoitó saidde, añáráre edduggún maincé, mani ki, añáráre edduggún Rohingya maincóre modot goijjé zaga diyé táibollá, Bangladecór pablik edde sórkar, añáráttu Bangladecór háñc kúralla foijjonto dé dua gorá foribó. Kiyá? Añáráre zaga diyé dé híanolla buli. Bangladecór pablikolla óite, háñc kúralla foijjonto, Bangladecór sórkarolla foijjonto, añáráttu ki gorá foribó? Dua gorá foribó. Kiyá ítara añáráre zaga diyé dé híanolla buliyóre. Toi ekkána gorí bazi ókkol yián báfi sóiya. Aziya héçe ítara hañdedde, guzoredde, eéngorí. Éçe hon añára zaiyóre tíai faijjé né? Honóggua Rohingya bái inde zaiyóre tíai faijjé né? Honikka no fare. Sirif gorí faijjé dé hoddúr, mani ódode Bangladecór maincé taráre faní hába foruk, aná foruk, zeçé di feça foruk, tará diyé dé. Bangladecór mazé bicí rahámotolla manúic asé. Ar ki bekkún ki hóram né? Añár hóraf óileyo añára eçe eçe táki no faittám. Etólla añár torfóttun añí bicí Bangladecór maincóre cúkuriya adai gorí, ar Bangladec sórkarore bicí cúkuriya adai gorí, añáráre toitta táibolla zaga diyé dé yíanolla buliyóre. Háir, aijjar video dé eddúr, Rohingya Best Comedy sóiya fúne ókkol bicí cúkuriya, saiyé dé yíanolla buli. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu.